yma yn yr emyna yma, y bore yma. A mae o'n cyffwrdd be fyddai'n agor yn y pregeth. Oherwydd, beth da ni'n mynd i wneud? 4 Sul tan mis Awst y byddai yma, os dyw a'i mynd. Mi fyddwn ni'n edrych ar 4 o'r proffwydi bach ar ddiwedd yr Hen Destament. Mae yna ddeuddag i gyd, ond da ni'n mynd i bicio mewn i weld beth yw'r prif bwysleisiadau yn hanes 4 ohonyn nhw. Oherwydd mae o'n mor ddiddorol pa mor berthnasol ydyn nhw i heddiw, i'n cyfnod ni, ac i'n sefyllfa economaidd a gwleidyddol ni. Da ni'n mynd i gychwyn y bore yma drwy edrych bransolwg yn unig ydi o ar Micha. A da ni am ddarllen ychydig adnodau o'r 4 pennod. Mae'n 4 pennod sydd yn llyfr Micha. A mae yna bwyslais arbennig yn y pennod olaf, 4 pennod. Felly os ywch chi ddarllen efo fi, dwi'n cofio tair sgrif yn cychwyn yn y dyfodol. Yn y dyfodol, bydd mynydd teml yr arglwydd wedi osod ben ar y mynyddoedd eraill, a godi uwch nawr yr iau. Wledydd i gyd yn llifo yno, a llawer o bobl yn mynd yno a dweud, Dewch, gadewch i ddringo mynydd yr arglwydd, a mynd i deml Duw Jacob, iddo ddysgu ei ffyrdd i ni, Unai fyw fel mae e'n am i ni fyw. Achos o Sion bydd yr arweiniad yn dod, a neges yr arglwydd o Jerusalem. Bydd e'n arni achosion rhwng y cenedloedd, ac yn setlo dadleuon rhwng gwledydd mawr pell. Byddai'n curoedd cledyddau sychau arad a'i gweilffyn yn grynannau tocio. Bydd gwledydd ddim yn ymlaen i'w gilydd, nac yn hyfforddi milwyr i fynd i'r rhyfel. Bydd pawb yn eistedd dan i'w wyddwen a'i goeden ffigis ei hun, heb angen bod on. Mae'r arglwydd holl bwerus wedi anodd peth. Tra mae'n gwledydd o gwmpas yn dilyn ei diliau ei hunain, byddwn ni yn dilyn yr arglwydd ein Duw am byth ythoedd. Pobl yw hon yn rhywun ei, yn mynd adre o'n ddeithglyd. Bryd hynny, meddai'r arglwydd, byddai'n galw yn rhaid glof, ac yn casglu'r rhai sydd ar y chwal, a rhai nes i ei hanafu. Byddai'n glof fydd y cnewyrchyn sydd ar ôl, a bydd y rhai i ar y chwal yn troi'n gemedd o gref. Bydd yr arglwydd yn grenu'n arnyn nhw, a gynnydd seion, o hyn allan ac am byth. A byddwn i gyd yn tŵr i wylio'r rhai, sef dinas geiro'r pobl Sion, yn cael safle anrhydeddus yn ôl. Bydd y deyrnas yn perthyn i Jerusalem. Rwan, da ni am fynd ar ôl Micha y bore Sul yma. Yn y 4 pennod, mae yna nifer o bwysleisiadau. Fe ddeuwn ni at y bwyslais yn y 4 pennod, lle mae'n sôn am deyrnas newydd, pan mae'r Meseia wedi dod. A'r deyrnas yma'n gweddnewid y byd, ac yn gweddnewid pobl yn ei hagwedd tuag at Dduw a tuag at ei cyd-ddynion. Ystyr enw Micha ydi, wel, pwy sydd yn debyg i Yahwe, ydy ystyr enw, ydy enwa hir ar bobl yn y dyddiau hynny. Pwy sy'n debyg i Yahwe. A mi oedd o yn proffwydo yn hirnasiad 3 brenin, sef Jotham, Achas, y brenin drwg, a Hesecia. Oedd o'n proffwydo'n 40 mlynedd, a mae hynny tua 750 oed cyn Crist ymlaen. So 750 mlynedd cyn i Iesu Grist gael ei eni. Mi oedd Micha'n byw mewn ardal wledig, oherwydd maen nhw'n rhoi lleoliad i drero reit ar ddechrau y llyfr, lle amaethyddol, oedd o'n gyfarwydd iawn a bywyd amaethyddol, ond oedd o'n edrych o'r tu allan ar y bywyd dinesig, ac yn arbennig ar Jerusalem. Ac ambell dro, mwyn gweld yn gliriach beth sy'n digwydd yn rhywle, mae well bod y tu allan weithiau, dydy. Oherwydd, os da ni'n rhan o rhywbeth,
Da ni'n gallu gwneud pethau anaddas, a da ni'n gallu cael yn tywys ar gyfeilion. Ac oedd Micha'n sefyll o'r tu allan i radda, yn edrych ar ymddygiad pobl ac arweinyddion yn y dinasoedd, ac yn arbennig felly yn Jerusalem. Ac oedd yn sylwi ar y llygredd a'r ffordd o fyw, anhilwng i bobl fyw, oedd yn digwydd yn ei gyfnod. A mae'n condemnio pobl Jerusalem yn arbennig. Ac yn debyg iawn i Amos ac Eseia, mi oedd o'n proffwydo ynglyn â 3 math o bobl yn arbennig. Tirbeddianwyr, arweinyddion crefyddol, ac yna tywysogion neu brenhinoedd, sef yr arweinyddion gwleidyddol. Ac oedd o'n llym iawn i dafod ynglyn â'r bobl yma. Pobl oedd mewn grym, pobl oedd yn gwneud cyfreithiau, pobl oedd yn gyfoethog, a phobl oedd yn meddu lot o eiddo. Ac mi oedd o'n condemnio'n chwyrn y llygredd oedd ymhlith arweinyddion crefyddol. Da ni'n gwybod am bethau digwydd yn y dyddiau ni ymhlith arweinyddion crefyddol a Christnogon yn dydan. Wel, nid peth newydd ydi o gweithio'r modd. Mae o'n condemnio'n llym y modd yma'r cyfoethog yn anwybyddu a chamdrin y tlawd a'r anghennus o fewn i'r gymdeithas. A'r hyn oedd yn cythruddo Micha yn fwy nag unrhyw beth oedd bod y pethau yma'n digwydd o dan orchudd, o dan y syniad o ffug barchusrwydd. Oedden nhw'n smalio bod yn barchus, oedden nhw'n smalio bod yn gyfiawn. Ond o dan yr wyneb, oedden nhw'n anghyfiawn, oedden nhw'n farus, oedden nhw'n ddrwg, oedden nhw'n anystyriol o'r cyfrifoldeb oedd yr awdurdod oedd ganddyn nhw, a'r eiddodd ganddyn nhw yn rhoi iddyn nhw. Oherwydd hefo awdurdod mae yna gyfrifoldeb, hefo cyfoeth mae yna gyfrifoldeb. A problem oesol ydy'r ffaith bod pobl rymus a'r pobl gyfoethog ddim yn meddwl i bod nhw'n atebol i neb. Da ni yma, da ni'n rymus, mae gennym ni lwyth o bres, da ni'n yn atebol i unrhyw un, ond i ni yn hunan. A dyma oedd Micha yn delio efo fo yn 750 cyn Crist. A mae yna gloch yn canu. Mae'n rhywun fel, o, di'n ddim yn debyg i rhywbeth sydd yn digwydd yn y cyfnod ni ar hyd a lled y byd, a pethau sydd yn digwydd yn y cyfnod ni yn y gwledydd ni yn hunan. Mae o mor gyfoes. Rwan ta, oedd Amos, Hosea ac Eseia yn proffwydo yn yr un cyfnod, ac oedden nhw'n aml yn taro yr un nodyn ac yn pwysleisio cyfiawnder a moesoldeb sydd yn natur Duw ei hun. Da ni wedi bod yn canu bore yma am fawredd Duw, ysblander brenin nef. Ac mae oedd Micha'n tynnu sylw y bobl oedd yn gwrando arno fo at fawredd a chyfiawnder Duw. A'r ddadl sydd ganddo fo yn ei lyfr ydy, os ydy Duw yn gyfiawn, ac os da ni'n credu yn Duw, da ni hefyd i fod yn gyfiawn. Hynny yw, mae natur Duw i effeithio'n llwyr ar natur i bobl ei hun. Yn union fel ydym ni fel Cristnogion i fod yn debyg i Iesu Grist. Os da ni ddim yn debyg i Iesu Grist, mae hynny'n tanseilio'n ffydd ni ac yn bwrw amheuaeth os ydym ni'n bobl Iesu Grist. A be oedd Micha'n dweud, mae Duw yn gyfiawn, mae o'n lan, mae o'n goriwch lywodraethu, a da chi i bobl o i fod yn gyfiawn ac yn lan, ac yn llywodraethu dros yr hyn sydd ganddo chi yn ôl natur Duw ei hun. A be mae'n neud ydy, mwyn newid cymdeithas, mae angen newid calona pobl. A mae hwnna'n cydio hefo be oedd Iesu'n ei ddeud yn ydy. Dych chi bod yn bregeth ar y mynydd, mae'n sôn am lofruddiaeth. O be di gwreiddyn llofruddiaeth, medda Iesu di cyflwr calon pobl. Mae'n dechrau cyn y weithred. Mae'n sôn am odineb, be sydd wedi sylfaen anffodlondeb,
Wel, cyflwr calon pobl a'i natur nhw. Ac felly, mwyn ffyddlondeb, mwyn byw bywyd o heddwch, mae rhaid cael newid yn y galon. A dyma mae'r Iesu'n ei wneud yna. Nid fy hoff emyn ni ydy calon lan. Mae'n y 10 isa i ddeud y gwir erbyn hyn i fi, nid yn y 10 uchaf. Ond mae'r llinell gyntaf yn deud yr un peth. Cytsgan, calon lan yn llawn daioni. A dyma Iesu yn ei ddysgu ynde. Mae o yn newid yn calonna ni i fyw gyda natur Duw ei hun yn llawn. Mae'n mynd o boes yma di. Ti'n teimlo'n boes? Well ni gael dipyn o wyri o'r eich. Sgynno ni y ffridge yn hwn. Dwi'n teimlo'n boes. Dwi'n eisiau chi deimlo'n boes. Mae'n iawn i'r pregethwr deimlo'n boes. Mae'n gallu sefyll ac aros yn effro. A tu ôl i hwn. Ni'n mynd i'n ôl. Dwi wedi bod mewn gwasanaethau, mae llais y pregethwr yn mynd fel y cacwn mewn bys coch o dad yn ei. Yn y cefndir, wrth i mi ymlonyddu yn fy mryddwydion. Diolch ti ddim. Chi fydd i fel Siberia yma to. Ydych chi'n gwbl effro'r byd ydy. Reit, felly newid y galon. Os di Duw yn gyfiawn, mae pobl ddew i fod yn gyfiawn. Dydyn nhw ddim yn ddrwg, dydyn nhw'n anghyfiawn, dydyn nhw'n rhyfelgar, dydyn nhw ddim yn greulon. Maen nhw'n grist debyg. Oedd Amos a Hosea yn tynnu sylw at eilyn addoliaeth ac anfoesoldeb, ond mae Micha'n tueddu i gyfyngu sylwadau i anghyfiawnder cymdeithasol, i bethau drwg sydd yn digwydd, neu oedd yn digwydd, o fewn i'w gymdeithas i hun. A mae'r rhybuddio y sawl oedd yn cymryd mantais o'r tlodion i bod nhw'n atebol. Nid i'r bobl, nid i'r etholwyr, ond i Dduw. Da chi'n atebol i Dduw am y drwg da chi'n neud yn y byd yma, am gamdrin y tlodion, am beidio rhannu adnoddau y byd yn deg, da chi'n atebol i Dduw. A mae hyn mor bwysig yn deg, oherwydd, fel o'n i'n deud, mae pobl sydd yn mynd i awdurdod grymus yn credu nad ydyn nhw'n atebol i neb. A mae o'n newid i meddylfryd nhw. A maen nhw'n meddwl allwn ni weithredu hefo'n grym unrhyw ffordd dan ni yn dymuno. Diolch bwys be mae pobl eraill yn ei. Diolch bwys pwy dan ni'n ei brifo, pwy dan ni'n ei fwrw i glodi mawr. Rhyw allwn ni sôn am Putin a phobl debyg iddo fo. Allwn ni sôn am wleidyddion yn y gwledydd ni yn hynna. Na i ddim enwi neb. Ond da chi'n gwybod, meddyliwch, gwyliwch y newyddion. Y ffordd mae grym yn llygru pobl. A dyma oedd cwyn a beirniadaeth Micha. Ac i fod o'n byw mewn cyfnod anodd, mi oedd yna bwynt pwysig yn ei feddwl ar yr un pryd. Doedd o ddim yn caniatáu i'r sefyllfa anodd oedd o'n byw ynddi hi fynd yn drech. Wrth weld drygioni, wrth weld arweinyddion difeddwl o fewn i Israel. Mi oedd o'n cadw ei olwg ar y ffaith y bydda gwawr newydd yn dod, a fod Duw yn goruwch lywodraethu. Mi oedd o'n edrych ar y persbectif presennol efo golwg ar fawredd Duw, ac hefyd beth oedd yr addewid i'r dyfodol. A mae mor hawdd i ni gael yn digaloni weithiau gan amgylchiadau yn presennol, problemau presennol, gofidiau presennol, fel yn bod ni'n anghofio edrych ar y darlun mawr sydd gan Dduw ar ein cyfer ni. Drwy hyn, drwy yn amgylchiadau, mae Duw yn llywodraethu. Mor fawr yw ei Duw. Da ni wedi datgan nifer o weithiau bore yma. Nid Duw bach ydi o, mae cymdeithas seciwlar eisiau ei greu. Duw silben tân. Ond Duw yn creuwr mawr, grymus, pwerus, perffaith a chyfiawn. Yn y diwedd,
mi fydd o'n dod a'i deyrnas. Ac oedd Micha yn ymwybodol o hyn. O gan Dduw deyrnas i ddod yn ei pherffeithrwydd y nes ymlaen. Rwan, dwi jyst yn mynd i godi un neu ddau o bethau o'r rhai o'r penodau. Mae yna gymaint o stwff yma. Dwi am gymryd un neu ddau o bethau i bwysleisio arnyn nhw. Nid yw'r ail benod. Sgynnon ni'r ail benod yma. Oes, nôl un, ia? Mae ni'r ail benod. Bydd Duw yn cosbi'r rhai sy'n sathru'r tlawd. Gwaen nhw'r rhai sy'n dyfeisio dyrgioni, ac o'r werian yn ei blaen yn cynllwynio, wedyn codi gyda'r waw i wneud drwg. Maen nhw'n gwneud be maen nhw eisiau. Maen nhw'n cymryd y tir maen nhw eisiau, ac yn dwyn eu tai oddi ar y bobl. Maen nhw'n cipio cartrefi drwy dwy llathrais, ac yn dwyn etifeddiaeth pobl eraill. Mae'n sôn am teip o bobl cyfoethogion oedd hefo modd a grym i gael mwy o gyfoeth. Ac i'r pant yn hed y dŵr ydy, dydy pobl byth yn bodlon ar beth sydd ganddyn nhw. Maen nhw eisiau mwy o gyfoeth, mwy o iddo, mwy o biliynau. Yn hytrach na maen nhw'n gweld i cyfrifoldeb i rannu y cyfoeth sydd ganddyn nhw. Ac yma eto, mae o yn sôn am yr atebolrwydd i Dduw. Bod pawb yn atebol i Dduw. Beth yw'r gair Saesneg am atebolrwydd? Accountability. Accountability. Rhaid gofyn bod chi'n gyfarwydd ar gair. Atebolrwydd, accountability. Ac os mae bod heb atebolrwydd yn beth peryglus yn dydi. A mae rhaid i ni gofio ni'n hunan hefyd. Da ni ddim yn gallu gwneud yr hyn a fynnwn ni. Dilyn yn chwanta, yn trachwant yn hunan. Oherwydd, da ni fel Cristnogion yn atebol i Dduw. Be mae Duw eisiau chi wneud efo'ch meddiant a cyfoeth ar hyn sydd ganddo chi? Mae'n hawdd pwyntio bys at arweinyddion gwleidyddol ac at anghyfiawnder cymdeithasol. Ond mae'r Beibl yn sôn am yr unigolyn hefyd yn ddi. Sut ydych chi yn bod yn debyg i Iesu Grist yn y defnydd o'r cyfoeth a'r adnoddau mae Duw wedi rhoi yn eich dwylo chi? Sut ydych chi'n rhoi eich ciniogwerth i mewn i ddod â cyfiawnder Iesu Grist i'ch cymuned? A mi oedd Micha yn annog hyn ymhlith yr arweinyddion. Oedd rhain yn mynd i'w llai yn meddwl am arian. If I were a rich man. Dwi wedi gweld Bryn Terfel yn canu hynna. Na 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 na. Oedd nhw'n codi bora'n dweud, sut dwi'n mynd i gael mwy o arian? A mae hynna'n bobl fel hyn yn dweud. Dyna mae'n dweud yn fanna. Ac oedd nhw'n dwyn eiddo ac etifeddiaeth pobl eraill. Atebolrwydd hwnna yn un peth. Ac yn y fan yma mae o'n condemnio y tri dosbarth yma o bobl. Pobl oedd a tir yn eiddo iddyn nhw, tir feddianwyr, o ffeiriad crefyddol a tywysogion neu brenhinoedd oedd yn arwain. Braint y bobl hynny oedd gwasanaethu i pobl, ond be oedd nhw'n gwneud oedd cymryd mantais o'i pobl a troi yn elynion i'w pobl. Braint tirfeddianwyr ydy bod yn deg a charedig. Braint arweinyddion yn Israel yng nghyfnod Micha oedd rhannu cyfiawnder i'r bobl yn ddi-ragfarn. Braint arweinwyr crefyddol oedd cyhoeddi gwirionedd. Doedd o'n bwys pa mor amhoblogaidd oedd hynny. Ac mi oedd Micha yn deud bod yr awdurdodau yn caru drygioni ac yn casau dau oni. Yn penod 3 mae o'n sôn am hyn. Yna dwedais bod yn dewch arweinwyr Jacob, chi sy'n arwain pobl Israel. Dylech wybod beth ydy cyfiawnder. Ond da chi'n casau'r da ac yn caru'r drwg. Da chi'n blino. Blino ydy tynnu croen os gynnwch chi gwningan. Da chi'n tynnu croen oddi ar y gwningan. Ond blino ydy blino pobl cymryd pethau arnyn nhw ac yn ymddwyn fel canibaliaid. Da chi'n bwyta cnawd fy pobl ac yn blino nhw'n fyw a malu esgyrn, torri cyrff y ddarnau fel cig i'w daflu i'r crochan. Arweinyddion,
da chi'n atebol I ddiw, medda fo. Fedrwch chi'n ymddwyn yn ôl eich mympwy fel da chi eisiau. A dyletswydd llywodraethau, wrth gwrs, ym mhob gwlad ydy gwarchod a gofalu am ei phobl yn gyntaf, a nid am ei buddiannau a'i lles politicaidd nhw I hunin. Mae Micha yn gyfoes iawn ynddo. A rhan o ddyletswydd arweinyddion crefyddol a Christnogion ydy tynnu sylw'r bobl yma at y drwg maen nhw'n ei wneud. Dydy beth chi'n ei wneud ddim yn iawn. Da chi'n atebol I ddiw. Yr ail beth mae Micha'n sôn amdano fo, a hwn mewn ffordd ydy'r pwynt ola. Mae o'n pwynt cyntaf I condemnio tirfeddianwyr, arweinyddion crefyddol a rhai mewn awdurdod. Wedyn yr ail beth yma'n dweud ydy ail bechod pobl Israel ydy bod nhw yn erlyd proffwydi Duw. Da ni'n mynd i'r ail benod yma chi, yn adnod 6 ac 11. Mi oedd pobl yn dweud wrth Micha, stopia fel iawn meddwl wrth eiri. Ddyla neb siarad fel yna, byddwn ni ddim yn cael ei cywilyddio. Mae'n dechrau oeri yma. Mae'n cael drws. Dwi'n iawn o'n. Dwi'n iawn. A wedyn yn adnod 11, mae'n dweud, petai rhywun o dibio malu awyr a thwyllo hefo arweinyddion a'r tirfeddianwyr a'r arweinyddion crefyddol. Dwi'n addo cewch chi joio digonedd o win a chwrw, byddech wrth eich bodd yn gwrando ar hwnnw. A'r pwynt mae Micha'n neud oedd, doedden nhw ddim isio clywed bod Duw yn eu condemnio nhw. Oedden nhw isio clywed bod Duw yn eu canmol nhw ac yn eu bendithio nhw. A weithiau mae pobl eisiau I Cristnogaeth dweud, dim ond pethau neis. Yn Timotheus, yr ail Timotheus ar y sleid nesaf, mae Paul yn dweud fel un wrth y gŵr ifanc. Mae'r amser yn dod pan fydd pobl ddim yn gallu goddef ysgeidiaeth da, byddan nhw'n dilyn eich chwantau eu hunain ac yn dewis pentwr o thrawon. Fydd ond yn dweud be maen nhw eisiau clywed. A dyna Micha'n dweud 750. Dyn nhw'n eisiau clywed bod Duw yn gyfiawn, bod Duw yn barnu, bod nhw'n atebol I Dduw am ei gweithredoedd. Dyn nhw'n eisiau clywed bod nhw'n bechaduriaid a fod Iesu wedi marw ar y groes drostyn nhw. Ond mae Duw I fod yn Dduw cariad, soniwch yn unig am y cariad yma. Ond mi o Micha'n dweud, mae yna bethau calad gan Dduw I ddweud wrtha ni. A mae o'n yn galw ni I gyfrif am yn gweithredoedd. Ac nid cosi Christi a pobl ydy pwrpas efengyl Duw. Ond I galw nhw I gyfri, I galw nhw I ffydd, I galw nhw I edi feirwch, I galw nhw I roi I bywyda ac I ildio I hunan i'r arglwydd Iesu Grist. Pobl yn meddwl na rhywbeth I blesio, ond na cynllun Duw ydy plesio ni. A dyna ydy braint Duw. Rhoi bendithion I ni. Yn gwneud ni yn gyfoethynau ci. Gogoneddu Duw ydy pwrpas yn ffydd a'n haddoliad ni. Gwasanaethu Duw ydy pwrpas yr eglwys. Gwasanaethu cydfyn ydy pwrpas yr eglwys. A cherdded gyda'r arglwydd Iesu Grist. Mi oedd o'n mor yn llym I dafod. Ac yna yn y bedwaredd benod, y penod ola, mae Micha'n cael gweledigaeth o'r dyddiau olaf pan y bydda'r Meseia yn dod, pan fydda Iesu Grist yn dod i'r byd, ac y bydda y datguddiad yn y Meseia yn gwedd newid agwedd pobl, drwy newid I calonna nhw tuag at Dduw a tuag at ei gilydd. A dyma'r bedwar adnod gyntaf o'r bedwaredd benod. Ydy mae'r diwrnod yn dod, mae fel ffwrnais yn llosgi. Bydd y holl rei ddirchyd yn gwneud drwg yn cael ei llosgi fel bonion gwell ar y diwrnod sy'n dod. Byddai'r arglwydd holl bwerus. Bydda'n nhw'n llosgi nilw, nes bydd dim breuddyn a changen ar ôl. Sôn am buron y fan yna, ond bydd hael cyfiawnder yn gwawrio arnoch chi sydd fy mharchu, a iachad yn ei beldre. Byddwch yn mynd allan yn neidio fel ffo wedi ollwng yn ffydd.
Byddwch yn sathru drwy, byddan nhw fel lludw dan eich trai, a diwrnod y byddai ni'n gweithredu. Ac yn y fan yma, mae'n sôn am hael cyfiawnder sydd yn cael ei ystyried yn broffwydoliaeth am Iesu Grist golini'r dibig. Gyfyd hael cyfiawnder a iachawdwriaeth yn iesgyn. Ydy Beibl William Morgan. Yn yr 80au, mi oedd Steddfod yr Urdd yn Bethesda. A nath na arlunydd wneud llun o Dyffryn Ogwen sy'n mynd lawr o Cowidwal nat Franco i Bethesda ac i Fangor. A be oedd yn drawiadol yn y llun oedd yna gymyla fel sy'n amal yn fanna. Ond mi oedd y cymyla'n hollti ac mi oedd peledrau'r haul yn dod trwodd ac yn taro yn erbyn ochr Dyffryn Ogwen. A ffermdy yn cael ei oleuo ym peledrau'r haul. A dwi'n credu na darlun fel hyn sydd gan Micha yn y fan yma. Fe gyfyd hael cyfiawnder, a beth di Beibl.net, cyfiawnder gwawrio arnoch chi sydd yn mhachu a iachad yn ei beledra. Dyma ddarlun o Iesu Grist, o deyrnas Duw, o newyddion da yr Efengyl Gristnogol. Mae'n llewyrchu ar yn byd ni yn yr arglwydd Iesu ac yn dod â iechyd a'ch iachad, gan newid calonau unigolion a dod â chyfiawnder i'n byd. Felly, wrth i ni weld yn frysio'n iawn llyfr Micha, da ni sylweddoli pa mor berthnasol. Dyma her i chi, ar ôl i chi mynd adra, cyn i chi gael cinio, pan oedd y goffi wan. 4 pennod sy'n yna, neitho mo'n cymryd chydig o funudau. Darllenwch trwy lyfr y proffwyd Micha i weld beth da chi'n weld yn y llyfr bach yma. Er mwyn i enw